di Setar nos ta repartiendo premionan pa e ganadornan di diferente elekshon ku Smaak a hasi durante e periodo di Karnaval. Awe tardi nos a yama tur e ganadornan ku no a risibí un premio riba stage presente akinan na Setar Cerro Blanco pa risibí e regalo ku Setar ta kustumbrá di duna. Durante eventonan ku nos ta patrosiná di smak. Esaki ta premionan mas tantu pa e kategorianan di Prens ku Pancho i e diferente aktividatnan musikal ku smak a organisá, dus tumba i e kalipso i road march pa muchanan i hubenil. Dus tur esakinan ta nos ta kontento di ta forma parti. Un biaha mas di e Carnaval di Aruba y asina aki aportando na e cultura di Aruba, na e tradicionnan cu ta ban pone un dje fiestanan mas importante di Aruba y esaki nos ta haciendo door di duna premio na e ganadornan maximo di cada evento. Ya, souiso nos tin nos t-shirt ainda cu ta available na tur teleshop, dus e ta algo cu tur aña ya caba hendenan ta looking forward kico ta e diseño nobo cu nos tin ta presenta, dus esey ta available ainda. Y mi ta bisa tur hende keda pendiente riba nos Facebook page pasobra eynan hopi biaha nos ta informa kico ta e promocionnan cu tin andando y sigur sigur prome cu carnaval caba lo tin promocion na caminda. Categoria special special pa nos pasobra Shandel ta colega di nos pa añas caba na Ceder dus e ta un un alegria un tiki mas grandi cu nos por duna premio na Shandel pa e logro cu el a haci djasabra ca pasa ey na Tumba. Hopi hopi great pabien den nomber di Ceder nos tur ta hopi orguyoso cu bo logro. El a yora, ma wak a yora riba stage. E leuk, leuk. Un, dos, tres. Danki Señor! Aplauso, aplauso pa tur e ganadornan. Danki Aruba!